michima buru mugusia tebetenga michima buru umuntu aise gukwanurire bisona gusarusie kerama urore mechandire sichinka nabo kumanya gukie yanegirira isi abantu bamenyerete mechano na indu mugusi gatebete iga chira mangana rote kokwe gureri ngana tiga kuri minyokera gusiko iriba yokera genda ngora nendonye kuru muzaja burungi mugusi agateba bakungu nabaya kumenu yabazari nabeko nyareka nemechandero mujiu umungi nakonya kukwingonyera kurubotuko mpaka bwaki nayo nyekuru mugako murungu bwato bongo na akiri tiga goikaransa sa maiga unyagosera mejando ekererororo uyino mogoko gekogera mambi yaye nabura nyoro mogoko amate mutugoetera taringa naro mwari tugojigo chandeka amate mugako chesinginju yokungainia nabeko nyareka nabana baitu batuzumwire lakini nabuko bakwanira buyega ubatebi ngabana bana kankonya gokoereza kankonya kubatebi ekerugo tara sinzi tara numuntu mungaini kerugo sukyuko goroko mogujibosyo manyanga abaibori bana mbaro gogo so yugwaruguru nabugwateba ngatata na mama na bana ba muntu abuna bana umugaka naye nyuraba umungino andansi yasoko bakukweta ake sabungaki umungino yotomenyete nere kigiagerete nyasaka mutunga akaja kogera tukoja komenya nere uyu gabekire buno mokonyi gamba nera mangana ayakwa agacha na gujinga ekamiri lakini taria mangana yugo utagora ebinge tu arigereiri munabona abana baitu mwese pesa ria banyaruka munabona jinga kiji cha covid-19 chirusa jarenge chintambe sana ni gotogote bya bana baitu kusengote bya bana baitu abanyaruke renda sichinga kiji egekogera egentungere mogote banga enjoy your youth when you are young lakini toge translate raisigo okoboro remerua orua onjura umwana umunyaruka renda chinga kiejore ubwate urumusae tubaisa goswase sabwembe asa abantu bagukumisirite abana baita bamura timu baisa gwesoya asechi sabuchimbi onyumu iburi ukabwate ribagara gosome tarera amasomo naro inguba ya mambi amasomo narara geragweti nonye no mugusi utatebete uyo ndoyo tware kurukanga nere umugusi omubanisa kawo uyo ure nabamura na mandegera gotuka getemba na mandegera ya tuko ya onye tubwati nonye nege disakara riko koro kinga no mungaini ure teji ya 2030 vision 2030 ngoikiri ayo mwana uyo tari gotumia chinga keji obuyeke roko soma numanyite 2030 ngigego jakob numanyite myaka yaitu ya mageka ntua bwate bantu bare gotorokera ritosome ntutu abate birimo some inki motari gosome risukuru monyora gisemi mambi mubwate certificate gocha kugoetie ikuiremere abangi nangi kyabasumbwane mubwate inki motari kwagachira chinka chino mwagache chinka chinegere chirorekane lakini ukonya gukwana mangano tarochi yagera chikamiri chiasarika ni numota keire moreto morembe ni numota keire motebi abana besiki egekogera mubwate ribaga moko bana abana besi baba bamura baba banyaruka ngai moira chisemi chiakare chisokoro chitu buna chiare gotogambira aba magukoro buna bare gotogambira igo nare gotebia bangina baitu tema gosemia bana baitu igoro yechitabia ni chimbu chomugusi egere naritura nyore gesaku giankyo mugaka na tebiri uyo ure na mumura nerura jagwari ndegere riratuke bosungu taringa naba murabuka
nonye n'abana abanyaruka bono abange nabo babwate ebibarua babwate emirimo babwate ebiashara ase echitauni chaitu Bothongo na Nyamira Kenya yaitu yensi engima igo nare goteba iga chikamiri tiga chikine gwetera ase obuya bwa Nyasaye naende onye turagenda nonye na ekanisa inkioganyete inkiotagete genda ekanisa bwegere chimbu n'obo Nyasaye ng'aki okomenya na inche omaete egento nkerororo ndatebe omogaka nabeire ngoso ase ekenyenga sana abagaka kenyenga nkebwate kende keragokonya egento keroro na obochinga na oboriri bwoka soa mogondo oreme osimeke echibando osimeke amatoke osimeke emiogo osimeke echae osimeke amananasi osimeke amapaipai mambi naye nario gocha kororekana naende tiga gotumia chinsa chiao chinyinge ase ebinto bitagokonye omosungu agoteba ng'a time is money. Time is very important. Kero ogotumia chingaki chiao buya nonyora egento okoria michite egotagoka nokoraki onye gogotumia chinsa chiao buna emeremere igo oyo nere omogaka askofu mkuu senior doctor Professor Silvanus Mamiuru ekegwore kiumusacha 2020 inche igo nare kobateba abagusi nabang'aini tore emeremo mbuya togokora lakini omorembe ase chinkekero orororo ebinto bionsi igo bigwechoka nyore morembe toiyo abang'ina bagosaria omorembe abagaka bagosaria omorembe abana barabwo nkiore expect bagokora igo rende nare kobatebia totwara obomo totwara obwanchani buna ekamiri tosomia abana mambi nabo bagocha gotorusia obosoku mogusi atebete ng'a mokungu omonyaka akagera omwana akamoroka enting'ana inkikero igo na omwana tokwegerera aba omomura aba omwana enyaruka.